Hola mi gente, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal Mexicanastasia. Me han preguntado, ¿qué tan difícil es viajar por Rusia si solo sé hablar español? Así está la respuesta. Si tu sueño es viajar a Rusia, pero aún no hablas ruso, esto no debe decepcionarte porque, aunque te parezca difícil el idioma, no es imposible aprenderlo. En este video te contaré sobre la importancia de saber el idioma y si existen otras opciones para un turista hispanohablante. ¿Listos? Entonces, vámonos. Para viajar a Rusia es necesario que tengas por lo menos un vocabulario no muy extenso para poder comunicarte y así los nativos te pueden ayudar. Puede ser que no me van a creer, pero encontrar una persona en la calle que habla español es muy poco probable, ya que la población rusa es enorme y puede ocurrir que entre 10 personas en la calle no encuentras ni uno que hable inglés o español. Prepárate. Y aún así hay mucha gente que sí habla inglés en Rusia, sobre todo en Moscú y San Petersburgo. Rusia no es un país peligroso e incluso si no hablas ruso, no hay nada que temer en las grandes ciudades como Moscú, San Petersburgo, Novosibirsk, Ekaterimburgo, Kazán, etc. Es un destino seguro para los turistas tanto como cualquier destino europeo. Tal vez un policía te puede parar cuando estás entrando al metro y pedir el permiso de revisar tu bolsa o mochila en un escáner, o que muestras tus documentos en un lugar público. Esto sucede, pero es totalmente normal, así que nunca olvides tu pasaporte en el hotel. También no te sorprendes si sientes que te vigilan constantemente, porque en las grandes ciudades de Rusia hay cámaras por todos lados, por aquí, por allá y por allá también. En el transporte, en las calles, en los supermercados, centros comerciales, restaurantes, cafés y etc. Con el ángulo de grabación 360, para que me entiendan. Entonces, si no sabes nada de ruso, solo te recomendaría ir a las ciudades grandes como Moscú y San Petersburgo. Si sales de las ciudades grandes, va a ser muy difícil tu travesía sin hablar ruso, ya que casi nadie en Rusia habla inglés o algún otro idioma. Con ayuda de un diccionario, libro de frases o aplicación móvil, te resultará fácil comprender cualquier situación. Pero es muy importante saber palabras rusas básicas y frases fundamentales. Entonces aquí estamos para aprenderlas. Palabras básicas. Entre las palabras básicas que debemos aprender a pronunciar y escuchar se encuentran las siguientes: sí, да, no, нет. Gracias, спасибо. Perdón, извините. Estas 4 palabras las puedes memorizar, pero también puedes anotarlas en tu libreta. Si en algún momento tienes dudas, solo puedes repasarlas en cualquier momento estando en Rusia. Las frases que les voy a decir ahorita son fundamentales para que puedas socializar y preguntarles algo a los rusos. Por ejemplo, hola, привет. Buenos días, доброе утро. Buenas tardes, добрый день. Buenas noches, добрый вечер. ¿Qué tal? Как дела? Как дела? Bien. Хорошо. Хорошо. Mal. Плохо. Плохо. ¿Por qué? Почему? Почему? ¿Dónde? Где? Где? ¿Cuándo? Когда? Когда? ¿Cuánto? Сколько? Сколько? ¿Qué? Что? ¿Quién? ¿Кто? ¿Cómo? ¿Как? ¿Qué hora es? Который час? Который час? ¿Cómo te llamas? Как тебя зовут? Как тебя зовут? Me llamo. Меня зовут.
sigue tu nombre. ¿Cómo se dice esto en ruso? Как сказать это по-русски? Как сказать это по-русски? ¿Me entiendes? ¿Ты меня понимаешь? ¿Ты меня понимаешь? Por favor, пожалуйста. Encantado de conocerte. Приятно познакомиться. Приятно познакомиться. Pero recuerda, no debes sentir miedo por el idioma ruso. Tampoco es una barrera para que puedas viajar a Rusia y conocerla. Este es un país lleno de historia y de paisajes que jamás olvidarás. Es una experiencia completamente diferente. Yo siempre a todos les digo que es otro mundo prácticamente. La gente mayor no habla muy bien ni inglés ni español, y eso es porque en la época soviética y posterior a la Guerra Fría, Rusia era un país cerrado. Mis compatriotas solo visitaban países vecinos que formaban parte de la URSS, como Armenia, Georgia, Kazajistán, Azerbaiyán, etc. También podíamos visitar libremente los países del bloque socialista como Bulgaria, Hungría, Rumania, Alemania del Este, Cuba en su tiempo. Por eso la población de mayor edad no habla lenguas extranjeras. Por ejemplo, mis padres aprendieron algo de inglés en la escuela, pero de un nivel muy bajo, porque nunca tuvieron la oportunidad de practicarlo en la vida real. Aunque después, gracias al trabajo, mi papá aprendió el idioma polaco e incluso comunicaba fácilmente con sus jefes polacos, pero al final de cuentas no habla nada de inglés ni español. Así que asegúrate de tener una aplicación de traducción en tu celular. Las generaciones más jóvenes aprenden inglés en las escuelas y es más fácil comunicarse con ellos. Mi consejo es mínimo: aprender el alfabeto y las frases básicas para que sea más fácil leer los letreros y luego traducirlos usando aplicaciones. Conociendo el alfabeto cirílico te resultará más fácil adaptarte desde el momento que te bajes del avión y veas los primeros letreros y indicaciones en ruso, aunque en muchos casos estarán traducidos a inglés. A partir de la celebración de la Copa del Mundo en Rusia en 2018, el gobierno ruso empezó a traducir algunos letreros, indicaciones viales y hasta el mapa del metro a inglés. Algunos restaurantes también y cafés cuentan con menú en inglés. Todo esto es para que los turistas durante su estancia en Rusia se sienten más cómodos. Para resumir, me gustaría decirles que Rusia no tiene límites. Ves el horizonte hasta el infinito. Algunas veces son bosques, otras estepas, pantanos, lagos, y luego en muchos puntos de estas vistas observas estas coloquiales villas en medio de la nada. Se ven tan lindas, son postales que podrían ser pinturas del siglo XVIII. Y si vas a meterte en la Rusia profunda, hazlo acompañado de un local que conozca las costumbres y los modos. De lo contrario, estás en la tierra de nadie y en amplia desventaja. En su mayor parte, los rusos son muy amables, sociables y siempre están dispuestos de ayudar a un extranjero, si conocen al menos un poquito de inglés. Lo principal es que encuentras exactamente a la persona adecuada. Te deseo suerte. ¿Qué opinas sobre este tema? ¿Quieres aprender el idioma y viajar para conocer a Rusia? Escribe y comparte tu experiencia si ya has ido a Rusia para que otros se animan a ir. Muchas gracias por ver este video, gracias por el apoyo, gracias por los likes que me dejan y gracias por suscribirse al canal. Nos vemos en el próximo video. Adiós.